Tartada sa Best of 7 PBA Philippine Cup Finals matapos pamarangkalon ang San Miguel Beermen sa kawat na ginibo sa Mall of Asia Arena. Mga tugang yan ang headlines kan tuyang mga darakulang bareta alas 7 ngunyang aldaw na ini ni Luwebes, Enero 29, 2026. Kami po ang sidong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balon. Ako man po si Mardela Daing Iba. Ngunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Para mas mapakusog ang karaman asin apresasyon kang publiko sa mga science-based technologies, innovasyon asin value-adding processes sa mga indigenous crops, ginibo kang Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development o BICARD, ang Technoforum sa FTC Hall sa Bicol University Ginubatan Campus sa Ginubatan, Albay. Sa entrevista kan DCGB News kay BICARD Director Dr. Lester Narvaez, ibinida sa aktibidad ang maribaibang produkto asin teknolohiyang binilog kan mga innovators asin institusyon na kaibanan kan organisasyon. Ipinailing man sa forum ang potential kan indigenous crops bilang labi sa pagpapakusog kan seguridad sa pagkaon, pagriarning kabuhayan asin pagbusol kan agrikultura sa Riyong Bicol. Ang forum inatindiran ka mga researchers, innovator, stakeholders asin mga miyembro kan akademya na nagserbing plataforma para sa pagbalyuhan ning kaaraman, pagpapahiwas ning kolaborasyon asin pagbusol nin mga lokal na teknolohiya bilang parte kan plataforma para sa pagbinalyuhan ning kaaraman, pagpahiwas ning kolaborasyon asin pagsusulong ka mga lokal na teknolohiya bilang parte kan science-based solutions para sa regional development. Ipinopromote po nila, pinipresenta nila sa ating mga in-invite na mga na-audience para ma-disseminate po yung mga technology na na-develop nila. And ito po yung makakatulong para ma-promote, ma-commercialize yung kanilang mga technologies. So sila po ay mga technology innovators na tinutulungan din ng PICARD through the RACE program para po doon sa commercialization. Kasi mahalaga po yun na kapag may na-innovate po sila, no? May produkto sila, matulungan sila na mai-market, may commercialize yung kanilang mga produkto. Ang pahayag ni BICARD Director Dr. Lester Narvaez. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tatabangan kan Provincial Agricultural and Fisheries Council o PAFC Albay and Farmers Association sa Miisi. Asin Budyaw area na sakop kan Daraga Albay na apektado kan pag-alboruto kan bulkan mayon. Sigun kay PAFC Chairperson Rene de los Reyes, natawan siya nin pagkakataon na makapagpasyal sa nasabing mga barangay kung sa inyaon ang mga first class na produkto siring kan lada, kamatis asin iba pa. Pig-aram kan opisyal kung paano pigdaraan mga produkto sa mga saudan sa tahaw kan nagpapadagos na pag-alboruto kan bulkan mayon. Plano ang paggamit nin cable car, tanganing mamantinir an marhay na klase kan produkto pag-abot sa mga merkado. Katakod ka ini pinagibo o ipagibo nin resolusyon ang Farmers Association na maghagad nin interbensyon sa mga ahensya di gobyerno para sa nasabing lakdang. Sa paay ka ini, mas magiging madali ang pagproseso kan pagtabang sa mga parauma asin pagsiguro kan marhay na kalidad kan mga produkto. Sabi niya itong mga bereta, sigiraran na pinag-aadalan kan Bicol Foundation for Higher Education Institution o BFSEI, kaibanan ng Bicol University sa padit-dit na pagbabalik sa normal na academic calendar. Sa entrevista kan DCGB News kay Bicol University President Dr. Baby Boy Benjamin Nibres III, siraram kan original na schedule, mabukas ang regular na klase kada Hunyo, asin pinagigibo ang graduation rights kada Marso. Dagdag pa ni Nibres na binago ini dahilan kang COVID-19 pandemic na nagkausa ng suspensyon kan face-to-face classes in pagbalyo sa modular asin alternatibong paagi nin pagklase. 2027, I think ang pinakamalapit ay last week of July at kung 2028, it can be mga sabihin natin dito mga first week of July. Babalik po natin kasi ang DepEd po ibabalik dito sa dating calendar. Ang problema kasi po natin may 4 na buwan na
walang ginagawa ang mga estudyante papasok sa university. At yun po ang kinakatakot po ng mga sosyologista at mga psikologista na baka po itong 4 na buwan na ito ay bumaba ang kalidad ng edukasyon. Katagod kay ni pinagsugo ni Nibres ang BU Vice President for Academic Affairs, pati ng University Registrar na puna na ang padit-dit na pagbabalik sa dating sistema ni enrollment as in original na academic calendar. Mientras tanto, target man kang Bicol University na may belt ang dating schedule kang klase sa academic year 2027 o 2028 bilang pag-transition sa pagbabagong ipinapautob pupuon pa kang panahon kan pandemya. Ano nangyari kasi ngayon, nagkakaroon tayo ng assisted enrollment. Ibig sabihin po, kahit hindi ka na pumunta ng university, i-enroll ka na lang ng registrar. Pero sabi ko, parang hindi na nagkakaroon tayo ng social interaction ng mga bata with the university officials or university offices, na importante magay yung social dynamics, yung pakikitungo, pakikipag-usap, at yung mga experiences mo, either yan ay mataas, mababa, masama o maganda, at least you are experiencing something na natutunan mo maging sociable ka. Ang tingog ni Bicol University President Dr. Baby Boy Benjamin Nibres III. Dahilan ka naglalangkaw na bilang nin insidente sa kadagatan sa bilog na nasyon. Sa pagpuon kan taong 2026, ginibo kan Coast Guard District Bicol o CGD Bicol, kaibahan ang Maritime Rescue Subcenter Bicol, ang Search and Rescue Tabletop Exercise kasuhapon. Sigun sa CGD Bicol na pinamamayuhan ni Commodore Ivan Roldan, maawot kan aktibidad na mapakusog ang karaman, koordinasyon as in operational capability kan mga personahes sa pagkondusir nin maritime search and rescue operations sa kadagatan kan rehiyon. Ang aktibidad, pinagtibay man ang preparasyon as in responsiveness kan mga personahes kan CGD Bicol sa pagsimbag sa mga insidente sa kadagatan sa kanya-kanyang area of responsibility. Sa iba pa niya itong mga barenta, makakaresibin ng libreng parong asintabang pinansyal ang 4 na pamilyang residente kan Barangay Maroroy sa Daraga Albay na naapiktaran kan demolisyon susug sa ginibong pre-demolition conference o PDC kaswapon sa Mayor's Conference Room. Sigon kay Field Operation Division for Luzon Development Management Officer 3 Victor Alan Liagan, diskutir ang kamugtakan kan 4 na pamilyang apektado kan demolisyon kung sa inkaibanan digdian relokasyon sa Sunrise Village relocation site sa Barangay Anislag Daraga Phase 1, pati ang shelter assistance kantidad nin 15,000 pesos kada pamilya bilang tabang kang gobyerno sa Sainda. Ang nasabing PDC nagsirbi bilang paagi tanganing malinaw na maitaltag ang mga lakdang asin responsibilidad kang kada ahensya tanganing masiguro ang matanos na proseso. Pinagatindiran man ini na Mayor Victor Pirete, Municipal Local Government Operations Officer Gerardo Glenn Berses, Municipal Social Welfare Development Officer OIC Emelda Gonzaga, Barangay Maroroy Punong Barangay Robinson Lubiano Jr. as in iba pang mga personahes kanaman na ibang ahensya kan munisipyo. Nag-uprosir ang Police Regional Office 5 din One-Stop Service Initiative, tanganing mairani ang government services sa mga police personnel asin kan sa indang mga dependents. Ginibo ang aktibidad kasaudma sa Campo Simeon Ola, Legazpi City bilang parte kan sa indang selebrasyon kan Philippine National Police o PNP Day. Kasabay sa mga participating agencies, iyo ang Professional Regulation Commission na nag-assistir kan licensing asin registration concerns, Philippine Statistics Authority para sa issuance kan civil registry documents as in Land Transportation Office para sa vehicle registration as in driver's license services. Naging presente man ang Albay Provincial Agricultural Office para sa agricultural guidance and support programs, PhilHealth para sa health insurance registration as in benefits inquiries, Pag-ibig Fund para sa membership as in housing loan services, as in Commission on Elections para sa voter registration as in election-related concerns.
Ipigbubusol ni Albay Governor Noel Rosal na matawanin malinaw na direksyon ang mga proyekto lalo na sa preparasyon para sa Annual Investment Program as in Local Development Plan. Sigon kay Gobernador Rosal, magiging katuwang sa lakdang ang malinlain na sektor, siringkan pang ekonomiya, infrastruktura, asin iba pa. Magirumduman na kasabay sa mga proyektong ipigpromisa ni Rosal, iyo ang pagkompleto kan Linyon Hill asin mas maging marhay ang pagmanihar sa wildlife tanganing magsirbing destinasyon para sa mga lokal asin dayuhan na turista. Eno tang ipinagmando kang gobernador sa mga departamento o department heads kang probinsya na siguruho na handaan sa indang mga programa asin may sumitir ang quarterly reports bilang parte kan paghinguwa kan administrasyon na maparambong ang ekonomiya asin turismo sa Albay ngunyan na taon. Pigsisibot na ang ibang persona na may intensyon na magkandidato sa nagraning barangay asin sangguniang kabataan elections o BSKE sa Nobyembre 2 ngunya na taon. Ini matapos na kumpirmaron ni Congressman Alfredo Garbin Jr. na madadagos ang eleksyon sa nasabing petsa. Katakod ka ini base sa impormasyon kan DCGB News. Kadaklan naglalaom nin sponsor sa darakulang politiko na pigsasabing problema ini dahil kadaklan kan darakulang politiko da inindilhensya sa tao kan issue kan mga patrabaho asin proyekto kan mga kontraktor. Magkakaigwanin kadifisilan ang mga politiko sa pagsasabing matagros ang dilensya sa mga proyekto. Sa ibong kaini padagos na ang preparasyon kan mga makandidato sa mga barangay, mantang nagrarani ang nasabing eleksyon. Mga tugang primerong party yan, gusto yung mga bareta alas 7, mga bareta sa lado lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon ni sports sa singkamugtang kang panahon, makalis po ka nagkapirang pagiramdom. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Tayong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ayun no, si Jopit na torpe dati, may ka-holding hands na ngayon. Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Bareta alas 7. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, maapikan oras kung ipapatub na sa 2028 elections asin anlay
sa anti-political dynasty na ipapasar pa sana kang Kongreso. Sigun kay Commission on Elections o COMELEC Chair George Erwin Garcia na ang pagsumitir ng Certificate of Candidacy o COC para sa 2020 elections gigibuon sa Oktubre 2027. Ini ang sinabi ni Garcia sa deliberasyon kan House Committee on Suffrage and Electoral Reforms. Pinuna kan Suffrage Committee na pinamamayuhan ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Anjong ang deliberasyon kan 21 na propestong lay na may kinaraman sa pagbubusol kan anti-political dynasty law kan nakaaging aldaw. Sigun kay Garcia dahil pwedeng kansilaron o diskwalipikar kang COMELEC ang sarong kandidato dahil sa nasa kaaraman kang publiko asin kakaipuhanan na magkondukta ng pagdangog. Kon ribo-ribong kaso ang susumitir, sinabi ni Garcia na tiba igwang mga kandidato na may sabay sa balota pero ultimo madidiskwalipikar man sana. Tanganing magkaigwan ng sufisyenteng oras ang COMELEC na maresolbiran ang kaso. Sinabi ni Garcia na pwedeng isibog nin mas atab ang pagsumitir ng COC alagad maresulta ini sa masalipot na panahon para mapag-urunan asin maipasar kang Kongreso. Sa lindong ka 1987 Constitution, ipinagbabawal ang political dynasty sa nasyon alagad kay puwan in enabling laws tanganing maipautob ang nasabing probisyon. Nanindugan ang Bureau of Immigration o BI na daing record nin anuman na pagbiyahe sa luwas ka nasyon ang puganteng business tycoon na si Atong Ang. Ini sa tao kan mga report na posibleng nagdulag si Ang pasiring sa Cambodia kasunod kan inisyong arrest warrant. Kontra sa iya may kinaaraman sa kaso kan mga nawawarang parabulang. Sigon kay BI spokesperson Dana Sandoval na base sa record kan immigration nagluluwas na daing departure o pagbiyahe sa luwas ka nasyon si Ang. Pigbabantayan man kan Philippine Coast Guard asin local force enforcement ang mga illegal na migration corridors asin kon in kaso may mahiling na illegal crosser tulos na ipaisi sa Bureau of Immigration o BI para maugid ang sa indang records. Alagad sagud sa ngunyan, wara pa nin koordinasyon sa inda na nangangahulugan na wara pang nag-intercept o naharang. Enot ng sinabi ni DILG Secretary John Vic Rimulya na kumpiyansa ang mga otoridad na mantinido sa Pilipinas si Ang pero daininda pigigilid ang posibilidad na nasa Cambodia ini dahil igwang pig-setup na online sabong si Ang duman. Mientras na sinabi kan Secretary na posibleng hagado ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang tabang kan gobyerno kan Cambodia para sa o arestaron si Ang in kaso makumpirmar ang nasabing impormasyon. Sa iba pa niya itong bareta sa lado nasyonal, kinumpirmar kan Department of Justice o DOJ na inisyuhan na nin subpina sina Senador Jingo Estrada, dating Senador Bong Revilla, asin dating DPWH Secretary Manuel Bunuan. Sigon kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, napigpaluwas ang nasabing subpina kanakaaging simana para sa mga nasabing respondents. Sinabi niyang sa masunod na bulan ng Pebrero, nakatala ng pagkondukta ng preliminary investigations manungod sa mga reklamo. Ini sa Pebrero 2 asin 12, ngunya na taon 2026. May kinaraman na subpina sa pareho nindang pinagampang na plunder asing graft case manungod sa manumaliyang flood control project. Inumaw ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson si Philippine National Police o PNP Chief Jose Meliencio Nartates Jr. sa formal na pagtao sa iya kanik-apat na estrelya kasuudma. Sigun kay Lacson na naging hepe kan PNP poon taong 1999 sagod taong 2001 na overdue ang promosyon ni Nartates na nagserbi ka ito bilang police aide-camp kan pugol niya ang parehong posisyon durante kan panahon na ito. Dagdag pa ni Lacson na ang promosyon ni Nartates overdue ng marhay matapos maatraso kan issue ni dating Chief PNP as in deemed resigned na si Police General Nicolas Torre III matapos na madesignar as in magsumpa bilang Metropolitan Manila Development Authority General Manager kan Disyembre 19 as in 26. Kasuod mang Miyerkules, formal nang itinao kay Nartates ang sa iyang ikaapat na estrelya o bituon sa abaga asin ang ranggong Police General, ang pinakahalangkaw na ranggo kan PNP. Tinapos na kaini ang nagkaparang bulan na sitwasyon kung saan pugol pa man giraray ni Torre ang nasabing ranggo maski hinali na siya sa pwesto bilang PNP Chief kan Agosto taong 2025. Pinundo kan Philippine Statistics Authority o PSA ang pagprint kan Philippine Identification System o PhilSys ID o National ID. Paliwanag ni PSA Social Protection
Use Cases Division Chief Maria Fedes Wilma Marquez sa Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development kanenero 28 na napundo ini dahil sa problema sa printing kan card. Sigon kay Marquez, day pa sigurado kuno arin sa girare ipagpapadagos ang pagprint. Siring man, nagpapadagos pa magirare ang registration para sa National ID. Dagdag pa kang PSA na nasa 90 milyon na Pilipino na ang nakapagrehistro asin natawan ng PhilSys number. Sigon kay Marquez, sufisyente na ang PhilSys number tanganing mapatunayan ang pagkatawo ng sarong individual dahil nag-agi na ini sa biometric verification. Sinabi niyang sa mga wala pang physical card, pwedeng i-download ang digital version ka National ID sa pagikan eGov PH app. Kumpiyansa ang grupong Chamber of Automotive Manufacturers of the Philippines Incorporated o CAMPI na mas maitaas pa ang numero kan mga mabakal nin electric vehicles sa nasyon ngunya na taon. Sigon kay CAMPI President Jose Maria Atienza, na kada taon naglalanggaw ang numero kan mga interesado sa electric vehicles. Kanakaging taon, uminabot sa 59,000 na unit ang naipabakal. Ang nasabing numero, iyo ang tauna na naglalangkaw nin sagud 15%. May mga programa man sinda sa pagsuporta sa mga gusto ng magbakal nin mga electric vehicles. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, nagpatanid si US President Donald Trump na tatapusin kan Amerika ang pagsuporta sa Iraq in kaso sa girari na manggana si dating Prime Minister Nouri al-Maliki. Kan Martes, Enero 27, nakatalaan ko tanang mag-ilihir nin Presidente ang Parliament kan Iraq alagad na pendyente ang botohan matapos na day magkasundo sa madalaga na presidential candidate. Si Maliki na may koneksyon sa Iran ang pinili kan Alliance of Shia-led parties bilang nominee para maging Premier Ministro. Alagad nagpatanid si Trump na sala ang desisyon na pilion si Maliki dahil ka nakalista liderato ka ini buminagsak sa pagtiyo sa sinaging maribok talaga ang Iraq. Magirumduba na nagserbi si Maliki bilang Prime Minister kan Iraq sa pagultanan kan 2006 asin 2014 na minarkahanin sectarian violence asin naglusad sa pwesto matapos masakop kan Islamic State ang dakulang parte kan nasyon. Baretang Sports, sa giraray na pinatunayan ni San Miguel Beermen, Big Man Junmar Fajardo kunata siya inapod na harigi kan PBA matapos matukdol ang sa iyang ika-13 na Best Player of the Conference o BPC Award. Tinawanin onra ang 6'11" na Cebuano bago ang Game 4 kan PBA Philippine Cup Finals sa Mall of Asia Arena Kasubanggi. Dainang pagduda sa resulta dahil dinominar ni Fajardo ang botohan poon sa statistics, media votes, sagod sa players votes. Uminabot sa 1,246 na statistical points ang nakolekta ni Fajardo na harayo sa pinakaharani na nagbubukod nga si Juan Gomez Deliano kan Converge na nagrehistro nin 732 na puntos. Ini ang ika-4 na sunod na BPC ni Fajardo sa All-Filipino Conferencer sigon kay League Chief Statistician Fidsel Mangonon III. Dagdag na naman niya ini sa iyang record bilang pinakadakol na BPC Awards sa istorya kan torneo. Sa ultimong 12 na season, 10 beses niyang naiuli ang prestihiyosong award. Mientras tanto na ipatas kan TNT Tropang 5G sa 2-all and Best of 7 PBA Philippine Cup Finals kontra sa San Miguel Beermen sa score na 110-87. Sinabi ni Chot Reyes na naging desidido ang sa iyang mga players kaya dainan ninda pinabayaan na manggana pa ang Beermen. Para po sa kamugtagang kapanahon, nasa linya ang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center, Sir Melvin Almuela. Sir Melvin, please come in. Diyos marahay na pagkaldaw po sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngunya na Enero 29, 2026 sa aldaw ning Webes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon o paros kang amihan. Ang padagos na nakapekto sa enterong Luzon asin sa enterong Kabisayaan. Dahil ang kayang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sa panganuron
o na kalangitan na may mga pulo-pulong maluyang pag-uran. Ang paros ay maluya, sagkod moderato, na halis sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-adon. Tinatayang agwat ning temperatura pigila umapuon 24 sagkod 30 grado sentigrado. Asin ang daw ay masirang at yan na alas 6:12 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:44 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Magatugang yan na pang kabilugan kan sa tuyang baret alas 7. Mga baretang tinipansing kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 12 oras. Sa pangarang ka na katuang nyata sa pagsunod ka ng mga bareta sa News Base, Jenny Balyaran, siringman si Nicole Ann Gloriani, Lado Technical, Ronald Baldo, siringman sa DCGB Social Media Department, ang pudyan sa yung IT, Jerome Nico Martinez. Parang ka Mega Force Patrol, good morning sa mga nakaantabay sa 729 kHz sa pinakamang radyo sa EM Pan, siringman sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Asin sa nakaantabay sa DCGB YouTube channel, asin DCGB News Online Facebook page, asin man sa DCGB Live app. Sa inyo ka boss, maraming salamat po. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardy Ladeng Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po masunod ang hapot with BP Henry Masada. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. Ang hapon, masunod